Fungka hamju tuno no te haina halam sogo no rong no ani YouTube channel lo hinke faidi haike tabuk obukuk jog je sak hamya ungnai bukuk Haramala Tripura bo tamo saoi khna rwkha kisa jeng bini khukbai khna lainai te bini boma high condition tabuk ngui tong bini no khukbai kisa tabuk nai nai leinai iko obo ungkha borokni chikon sanok borok orok no tonglai jago ti borok ungkha bini bwsa rok ti family rok sida khlai agitiri anilani babare obostha kharab nok hubuk saya nok bukhok nong bai phuni sini hamya kalai mani 3 saptah lai doktor rok naijak dei nai jaha তারপরে hamya mulai buiduran hamya datang kamu hamya orang kering sama itu bazar kai tambai nini bumung tama Haramala Tripura Tripura rano kuno bahasa Madia no lai thuyam masanya himya parani bumung hala nini sarai kaise ka tabo kai nai hinke norok nogoi man khana tabuk bahai bo ungui tong hinke tai bini no khuk rok bahai borok bom hai family tong norok nogoi man khana hinke abon bagai no please o video no share khai di je manchak share khai di te je chubana mo songnai ro kisa chuba jabai di hinke nini chuba ma bai bini life rok kaham ungui thangin mana no boni family rok ni bagai hani bagai ne please kisa bin bagai suri jabai di te o video no je mansak boni thani o kisa share khai pe jade asuk no hambai।